Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Tek kami makana lembaren momo enggo lit bas kita kerinana, janah iperkuat kami man banta lebe bas minggu enda. Selamat ulang tahun man kam kekelengen kami kategorial Permata si pe-72 tahunken. Tek kita makana Tuhan Dibata si makeken kam i bas kengudanndu kerinana. Janah sinen i bas halamen pelimaken, poin 4, makana lit bencana kebakaren bas i Palembang nandangi kenina turang seninanta si bas pasar enda lit 12 keluarga. Adina rutang pusuhta, mari ka ras kita muat bagin sitik-sitik banci sisehken arah sektorta. Janah ngataken bujur kita man Tuhan, bas minggu si lepas enggo silakoken kerja rani, janah sikataken bujur pe man Tuhan maka i bas kersadanta kerinana, maka enggo banci erdalan alu mehuli, janah hasilna pe mehuli ka. Bage pe bas sisehken lencana emeritus. Kekelengen Tuhan, ras-ras kita ertoto nandangi kekelengenta Bapa Predi Tarigan, si sangana irawat gundari Rumah Sakit Abdul Muluk, sue ras penakit jaman si genduari. I bas si e, gegehta kerinana i bas Tuhanta Jesus Kristus. Tek kami ola kita saling menghakimi, tapi saling mendukung. Gelahna i bas dukungen si lit bas si e kerinana, nambahi gegeh ras semangat nandangi turang seninanta enda, bage pe keluarga. Janah sinen i bas halamen pepituken mengenai persembahen persepuluhen, sikataken bujur man turang seninanta enda, janah tek pe kita makana Tuhan Dibata ka si ersemulih man bana, bage pe kita kerinana muat bagin ka, bage pe i bas ucapen syukurta. Janah enggo ka sialoken mengenai sirkulasi keuangen bulan Agustus. Ertoto kita tetap sidukung gerejanta gelah banci ka i bas kerinana pelayanan si bagenda rupana pe erdalan alu mehuli janah tetap lit gegeh i bas gerejanta guna ipakeken Tuhan. Janah majelis gereja mengucapken selamat ulang tahun man kam senina turang kami si berulang tahun i bas tanggal 13 September seh 19 September 2020. I bas bertambah-tambahna usia, bertambah-tambahna ka kasih Tuhan ras hikmat si berekenNa man bandu kerina. Tuhan si masu-masu kita, si barendam momo man banta. Turang ras senina, i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata. Si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Asa bancina iundang kami ras kita kerina tedis. Siangkat pujin man Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 278. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika ayat 34, 2 Kronika 34 ayat 3a. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 479 ayat si pemena. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi Jusup, Jesaya, Jeremia ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa, nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Permata, e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku selewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kinigunanna gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak singuda alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 457 ayat si pemena. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bagi me keleng ate Tuhan, nandangi kita buah ateNa. Malem tuhu ban keleng ateNa. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanNa erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge gundari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng sibenaken. Permata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar, nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min, salah dosangku. Alemi min. O Tuhanku, alemi min. Salah dosangku, alemi min. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngeregaken anak kami, rudang-rudang gerejandu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min, salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min, salah dosangku, alemi min. Berita pengalemi dosa, perpulungen Tuhan, asa bancinya mari kita tedis. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate, Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Yoel 2 ayat 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita endeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 380 ayatna si pemena. Alem dosangku mekelot megara, iselikenndu menjadi mbentar. Kam kap erbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu si mpat. Tendingku ersurak janah nambah, kupakeken mepeda. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena, mari sibuka Pustaka Si Badianta, terbuat i bas Kitab Masmur 119, ayatna 9 seh 16. Sibuka Pustaka Si Badianta, terbuat i bas Masmur 119 ayat 9 seh 16. Enda ibacaken kami arah jenda. Masmur 119 ayat 9 seh 16, bagenda kata Dibata. Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam, ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken. Terjeng je pembacaan firman Tuhan bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita kerina. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan. Erkiteken lias perkuah ateNdu igejapken kami tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Paksa genduari enda pe Tuhan, enggo ka kami kerina itaruhkenNdu ku bas rumahNdu si badia enda guna ngikuti ibadah kami. Kentisik nari Tuhan ate kami megiken kataNdu. Pasu-pasuNdu kami kerina si megiken kataNdu enda Tuhan. segelah ngasup kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami. Igejapken kami, kami kerina enda e me kap Laskar Kristus si harus erdahin alu tutus guna Dibata, labo guna manusia. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Yesus Kristus endesken kami pertoton kami enda. Amin. Shalom man banta kerina. Shalom man kerina kekelengen kami si ibadah arah rumah nari, labo dalih ras pe kita i gereja enda ntah i rumah masing-masing, si penting e me kap kita semangat guna beribadah man Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, enda terbuat i bas Padan si Mbaru, kitab 2 Timotius, 2 Timotius bindu 2 ayat 1 seh 5. 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5, ogeken kami jenda nari ras-ras kita guna mperdiatekenca, bagenda nina Kata Dibata. Laskar Kristus si tutus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah pegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas, la icampurina urusen kegeluhen si deban gelah ngena ate komandanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang, adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh i jenda kata Dibata, sekali nari, Shalom. Ia, jamta jam tinggi, jam adat. Bage, maka bage lebe ban. Ula madat, ula madat. Ya, sada, dua, telu, ya. Ula madat, ula madat. Oi, jamta jam tinggi me bage. Ndai pe lit kami enda enggo sada jam si lewat nimai bas gereja enda. Bagem tedehna atendu ku rumah Dibata e bage kataku. Me bage, Bi? Ue, oh, sitik kap jenda Moria me, melala jenda Permata. Jadi temanta i bas wari enda, perpulungen si kelengi Tuhan, e me kap, jadilah laskar Kristus si tutus. Minggu ini adalah Minggu Permata. Selamat ulang tahun, Permata. Ya, jadi ulang tahun kami minggu enda, nande kami ras bapak kami. E maka meriah kel ukur kami, enggo ka tambah umur kami. Adi nai nini tiganku, almarhum, adi anak Permata e nina, enda rudang-rudang gereja. Generasi penerus gereja. Bagi nina lagu nai. Adina enggo mbelin bage, mbelin daging si baba nake, mbelin bekas pendidong doa, nande bapa perkuah, ras si kuning-kuningi mami, bibi mbacar metami. Dan dunge lagu e Permata. Mon-mon enda denga kubegi kap Pikaris. Tapi teh aku orang tua kami tehndu lagu enda, me bage. E maka begiken pedah nande bapa, si pakelah pedahna. Malem min ateta, tuhu min ateta, si pakelah gelah. Ula kal macik tangke rudang, rudang-rudang mejile, rudang-rudang mejile nake, tuah nu kade-kade. Kita rudang-rudang mejile, ula kal macik tangke rudang, la kari kita jadi buah Permata. Sope lenga jadi rudang, jadi bunga pe, adi enggo macik tangkena, la banci jadi buah. Jadi di dalam menjalani hidup ini, teman-teman Permata, adi lenga pe kita dewasa, enggo tercurna gelar Dibata i bas kegeluhenta, lanai mejile biak-biakta, kita tidak akan berbuah. Salom. Perpulungen si kelengi Tuhan, Tandaindu nge seninaku enda? Enda beru Ginting. Agnes Monica. Siapa yang tidak kenal Agnes Monica? Dia adalah seorang muda yang sangat berkreasi, sangat aktif, sangat pintar, cantik, berprestasi. Kai kapndu adi kita ngerana kerna Agnes Monica, kita langsung ingat go internasional. I bas tahun 2010, perpulungen si kelengi Tuhan, Agnes Monica enda ndatken penghargaan The Best Album of the Year, album terbaik tahun 2010. Sanga ia pidato, sengget kerina kalak si hadir bas studio, bage pe si nonton rumah nari iban Agnes Monica enda. Engkai maka sengget? Sanga ia erpidato, leben mis ikatakenna, "Terima kasih untuk Tuhan Yesus." Si peduaken kai nina, ogena 1 Timotius 4 ayat 12. "Janganlah kamu menganggap dirimu rendah karena engkau masih muda." Janah ikatakenna, kita generasi muda harus percaya bahwa Tuhan memberkati kita untuk mengejar mimpi dan cita-cita kita. Beberapa orang setuju, semangat, "Ih, Agnes Monica berani mengutarakan firman Tuhan." Tapi beberapa orang juga terlalu lancang nina. Ateku ngataken enda man kita kerina, terkhusus teman-teman Permata. Kalau Agnes Monica saja berani mengumandangkan firman Tuhan, pang ia ngataken, "Aku enda anak Dibata, ipasu-pasu Dibata," berarti kita pun harus berani ngataken maka, "Aku kap anak Dibata." Jangan malu untuk mengaku orang Kristen di mana pun nanti kam berada. Agnes Monica pe pang kapndu. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita ngerana kerna Laskar Kristus i bas wari enda. Laskar, menurut Wikipedia, artinya adalah tentara. Jadi adi enggo sekalak tentara ningen e, berarti dia mematuhi komando, selalu berlatih, setia sampai akhir. Ngayak ia mate i bas medan peperangen, dia akan tetap berjuang. Em adi sekalak tentara. Uga adi sekalak Laskar Kristus, tentara ni Kristus. Adi ikataken sekalak tentara ntah pe Laskar Kristus, e maka setia sampai mati guna jadi perberita si meriah, pasu-pasu nandangi kerina jelma i tengah doni enda. Mbelasken se gampang, ndalanken se susah kal. Me bage perpulungen si kelengi Tuhan. Sekalak Laskar Kristus, jika seorang prajurit Tuhan dengan sepenuh hatinya melayani Tuhan sampai dia mati, maka ketika Tuhan Yesus datang yang kedua kali, seorang prajurit tangguh akan meletakkan pedang peperangan, janah alokenna me mahkota kehidupan. E me kap rembak ras Dibata i bas Kinirajan Surga. Jadi setialah kita kerina enda jadi Laskar Kristus, gelah la bas api neraka kari inganta, tapi rembak kita ku bas Kinirajan Surga. Aku ras kam, kita kerina enda e me kap prajurit-prajurit Kristus, pejuang-pejuang iman i tengah-tengah doni enda. Sebab perbeben lit lalap bas geluhta, la banci kerina bagi ukurta. I bas si la bagi ukurta enda pe harus kita megenggeng i bas kiniteken. Salah sada tokoh yang luar biasa sebagai Laskar Kristus, sue ras temanta, sue ras bahan ogenta i bas wari enda, e me kap Timotius. Timotius enda sekalak anak perana si tutus erdibata, janah ia idilo guna jadi serayan Tuhan. Mari kita kenal lebih jauh, siapakah Timotius? Timotius enda berdarah campuran, nandena gelarna Unike, jadi nandena enda sekalak Jahudi, sementara bapana kalak Yunani. Ninina, nini arah nandena gelarna Lois, enda pe kalak Jahudi. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, Timotius enda kitik-kitik nari enggo iajarken nandena ras ninina ia kerna Kata Dibata. E maka, nguda denga pe ia enggo itandaina Tuhan Yesus janah iakukenna, "Aku tek man Tuhan Yesus." Sentabi aku ngataken man kam kerina orang tua kami. Adi lit anakndu kitik, anakndu permata, ntah pe lit kempundu, ajarkenlah Kata Dibata kitik-kitik nari. Segelah adi enggo mbelin kari ia, usihna me si Timotius. Nggit mereken diri guna jadi pasu-pasu. Timotius enda, umur 20 kira-kira, ia idilo Paulus guna jadi murid Paulus melayani sampai ke luar pulau. Tadingkenna nande bapana guna jadi serayan Tuhan. Aku jujur bandu, aku lulus Vikaris umur 24 tahun, 4 tahun lebih tua daripada Timotius. Timotius enda murid Paulus. Ia pernah ipenjara satu kali erkiteken beritaken Berita Si Meriah. Janah sada nari bukti kesetiaan Timotius e mekap. Ketika dia berumur 80 tahun, enggo metua, enggo zaitun me bage. Enggo ringkih, enggo metua umur 80 tahun, Timotius melayani di satu kota yang bernama Epesus. Paksa si e, kira-kira tengah hari, bagenda jam 12 siang. Paksa si e melala kalak Kristen nembah man gana-gana si deban, menyembah berhala. Lalu datanglah Timotius tua ku tengah-tengah perpulungen e, berkhotbah ia. La ngena ate kalak ndai ia berkhotbah, e maka Timotius pengorbanannya yang terakhir adalah mate, ibenteri alu batu sanga ia mbereken Kata Dibata i lebe-lebe jelma si nterem. Itu namanya Laskar Kristus, setia sampai mati, megenggeng i bas kiniteken. La ipikirkenna kai pe, si penting i bas geluhna e mekap melayani Tuhan. Jadi enda kira-kira gambar ketika Timotius yang tua sedang dipenjara, tapi tetap melayani Tuhan. E gelarna Laskar Kristus. Tetaplah silakoken biak-biak si mehuli, aminna gia la kam ipujiken kalak, aminna gia mejin gelarndu i bas jelma si nterem, tapi lakokenlah biak-biak si mehuli si ngena ate Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita Permata, anak muda, belajar lebe kita kerna sejarah Permata ya. Iya, jadi idahndu enda, ya, jadi impalta enda, si telu enda, bagem nai anak perana kalak Karo. Tungkirndu lebe si tengah, si bage banna. Merga kai dage si ban ya? Aku merga Tarigan cocok kuakap. Sebab Tarigan e gagah, me bage, kekar kerina. Mematikan si tengah. Si arah nduru, si bage ka banna si kertang, merga kai impalta? Ginting, kami mis bage bandu. Perpulungen si kelengi Tuhan, sejarah Permata GBKP itu dimulai tahun 1983. Tahun 1983 enda, reh muda-mudi Karo, si ngguda-nguda anak perana, nai me aron-aron, me bage, ku juma pe aron-aron. Pulung ia, ota dage, siban sada organisasi khusus guna muda-mudi Karo. Iban me gelarna Persatuan Memajukan dan Mempertahankan Agama serta Tanah Air. Wih, mantap kal me bage. Jadi tujun organisasi enda, nande kami, bapa kami ras teman-teman Permata, dibuat sebuah organisasi segelah kerina pemuda-pemudi Karo enda erlajar i je. Erlajar kerna Kata Dibata, belajar membaca, belajar berhitung, bage pe ikut untuk memerdekakan Indonesia. Jadi nai be u bu de i di, budi. Cilik ka je gambar pepaya. Ini pepaya, reh kalak Karo kai nina, ini mbertik. Perpulungen si kelengi Tuhan, tahun 1983, pemuda-pemudi Karo enggo semangat ia. Gelahna kalak Karo enda itandaina Tuhan Dibata melek tentang pengetahuan. Seh ku tanggal 12 September 1948, kerina petinggi-petinggi organisasi enda ndai berkumpul, kai nina, siendesken organisasi enda khusus man gerejanta GBKP. E maka iubah me gelarna jadi Permata. Kai dage kepanjangan Permata? Persadan? Persadan sagala me lang? Persadan man anak gerejanta. E maka seh ngasa gundari Permata ini terus bergemilang. Adi gelarna permata, teman-teman kami kerina, ku ja pe kari ia mbekken tetap akan jadi permata. Ku kubang pe ia tamaken, dia akan tetap jadi permata. Ertina kai? Ersinalsal min terangndu i ja pe kam ringan. Jadi pasu-pasulah, di mana pun nanti kam berada, di mana pun nanti kam kerja, keluarga mana pun nanti yang kam nikahi, ersinalsallah terangndu bagi permata. Tapi bas zaman gundari enda melala kal bad lifestyle kaum muda, nina. Me bage, banyak sekali kehidupan, gaya hidup kaum muda yang sudah tidak lagi sesuai dengan kekristenan, tidak lagi sesuai adat istiadat. Jadi si siwah enda, ini hanya sekian dari begitu banyak gaya hidup orang muda yang sudah tidak Kristiani. Perpulungen si kelengi Tuhan, aku sanga kuliah bas Abdi Sabda, 3 tahun melayani sebagai ketua tim pelayan penjara untuk kelas anak dan juga kelas dewasa, khusus laki-laki. Pengalamenku i bas kelas anak, adi penjara kelas anak enda, teman-teman kami Permata, kelas anak itu dihuni oleh anak-anak muda berumur 14 sampai 25 tahun. Itu kategori anak-anak. Jadi kami ngerana man kerina tahanen-tahanen ah ndai, kai kapndu kasus yang paling tinggi? Bukan narkoba, bukan juga begal dan pencurian. Pelecehan seksual, kasus tertinggi anak-anak masuk ku penjara. Janah adi sungkuni ia sada persada cerita kita bage, "Kenapalah kau bisa seperti itu? Masih umur 14 tahun, ngertinya kau kayak gitu, kayak gitu?" ning kami ka. Kerina alasenna ngataken maka kehilangan kasih sayang di tengah-tengah keluarga. Kepeken masalah krisis kasih sayang enda luar biasa i tengah-tengah masyarakat paksa genduari enda. Jadi man kam kerina orang tua kekelengen kami, kelengilah anak-anakndu la gia bagi ukurndu, perhatikanlah ia katawari paksa pe. Sebab kune la datna kekelengen e bas rumah, daramina ku si deban. Anak-anak zaman genduari enda jagau. Tapi kita tidak akan fokus untuk bad lifestyle. Kita akan belajar uga kin good lifestyle i tengah-tengah kaum muda. Si pertama, e mekap konsumtif firman Tuhan. Jadi ku ja pe kam lawes, muat medem e, teman-teman Permata, ogelah Pustaka Si Badia. Kalau terlalu berat kam rasa, setidaknya 1, 2 sampai 100 ayat Alkitab si akapndu mejile, gelemlah e bas geluhndu. Adi aku pribadi, dua ayat Alkitab si luar biasa kugelem. Si pertama nina, "Kai pe si dahikenndu, dahikenlah tempa-tempa guna Dibata, labo guna manusia," janah si peduaken Pilipi 3 ayat 14, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan." E maka aku katawari paksa pe dahndu cirem aku lalap. Sebab tek aku, aku la ngasup. Tapi lit Dibata si pengasup aku. Gelah kita megenggeng, teman-teman Permata, ambillah satu dua Alkitab, ayat Alkitab yang kam rasa bermakna dalam hidupndu. Ketika kam mengalami kegagalan, ketika kam mengalami masalah, ingat ayat itu akan menguatkan hatindu. Konsumtif terhadap firman Tuhan. Si peduaken e mekap, love your family. Kelengi keluargandu uga gia litna. Aku ngataken man kerina teman-teman Permata i ja pe kam ringan, si pulung i bas ingan enda, si darat kam, ntah pe si rumah nari kam. Adi lit denga, dendam, amarahndu sama orang tua, selesaikan itu hari ini juga. Jangan tuntut orang tuandu jadi manusia sempurna. Kam sudah kin jadi anak yang patuh sama orang tua? Ula kin lalap ateta nandaiku e bage, bapakku e bage, sementara aku sendiri belum jadi anak yang benar-benar baik. La kin nande bapandu e pe manusia biasa, si banci ngelakoken kesalahen, aku ras kam kita kerina manusia biasa, banci ngelakoken kesalahen. Ula belinken status orang tua e, tapi belinkenlah kekelengenndu selaku anak. Uga gia nande bapandu la gia bagi ukurndu, kelengi. Sebab kai, menurut psikolog, seorang anak akan bertumbuh bagaimana keluarganya bertumbuh. Kalau masih ada dendam dalam hatindu sama orang tua, jangan harap kam bisa membangun hubungan yang baik di masa depan. Tidak akan pernah bisa. Selesaikan lebe. Kelengi lebe nande bapata, makana kita pe ipercayaken Dibata nanti untuk membangun sebuah keluarga. Si peteluken, si harus sigermeti e mekap popularitas untuk menentukan kualitas. Jangan cari sensasi lah i bas doni enda. Cidahkenlah kualitas kita, gelahna kita populer. Kreativitas kita, tingkatken kita kerina enda, lit nge talentanta kerina enda beda-beda. Jadi teman-teman kami Permata, semangat kam untuk menggali talenta si enggo lit ibereken Dibata man bandu. Selanjutna, kurangi insecure, perbanyak bersyukur. Kurangi mengeluh, ula anggapndu aku mejin, aku la beluh, aku begenda, aku benda. Perbanyaklah bersyukur. Kita kerina enda mejile itepa Dibata. Aku pe akapndu, ku lebe, ku darat, ku lebe, ku darat ipenku e, mejile kuakap. Uga gia kita litna itepa Dibata enda enggo si terbaik arah Dibata nari. Kurangi insecure lah, perbanyak untuk bersyukur. Filter segala sesuatu, siksik lebe maka tindes. I bas pergaulenta kerina, teman-teman Permata, filter. Adi lit anak perana ntah si nguda-nguda ngena atendu, enda pe filter lebe. Ula asal ngena jadi, asal ngena jadi. Dua wari putus, dua wari putus. E la mejile, la ngena ate Dibata. Tehndu kin kai ertina siksik lebe maka tindes, teman-teman Permata? Adi kita cikutu, tehndu cikutu, ndarami kutu, me darami lebe bage, siksik lebe, e makana enggo dat kutu ndai, tindes. Me la mungkin tindesndu, tindesndu, luka, meluat kerina kepala, takal kalak e me bage, siksik lebe, maka tindes. Filterlah segala sesuatu. I bas kam ndarami dahin enda pe, filter. Ula kari akapndu dahinndu enda mentang-mentang kitik gajina, lanai keleng atendu. Mentang-mentang dahinndu enda tidak lebih berharga, tidak lebih tinggi daripada teman-temanndu, mis kitik ukurndu, e la mejile. Sebab nina Dibata, siapa yang setia pada perkara kecil, akan dipercayakan kepada perkara yang besar. Jadi, teman-teman Permata, semangatlah kita jadi laskar Kristus i tengah-tengah doni enda. Janah man kam kerina orang tua kami, jadilah sahabat man kami kerina, dukung kami, kami mindo maaf adi la beluh kami ngataken keleng ate kami man bandu. Kami mindo maaf adi kami la bagi ukurndu. E maka orang tua kami kerina, ula kam erlatih-latih, totoken kami, dukung kami, ajar-ajari kami. Selamat ulang tahun, Permata. Perbaiki apa yang masih bisa kam perbaiki hari ini, luruskan apa yang masih bisa diluruskan hari ini, karena masa depan kita masih panjang. Kita kerina Laskar Kristus si tutus. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, melala bujur kataken kami i bas kataNdu wari si sendah, Tuhan. Sederhana kal Bapa, Kam ngerana man kami kerina i bas hari ulang tahun Permata enda, Tuhan. IdahNdu dage uga lalana anak-anak Permata si semangat pulung ibadah wari si sendah. Tapi ieteh kami, Bapa, kerina anak-anak Permata enda si reh ku gereja enda, Tuhan, lit ibabana perbebenna masing-masing. Mekatep, Tuhan, la ia beluh ngataken perbeben ras kekawatirenna enda. E maka, Tuhan, hadirlah Kam i bas pusuhna. Ajari kerina anak-anak kami Permata, segelah megenggeng ia i bas kiniteken. Itandaina Kam, Tuhan, selaku Juru Selamat i bas kegeluhenna. Bage pe, Tuhan, ajarindu ka kerina anak-anak kami Permata, segelah keleng atena nandangi keluargana. La gia bagi ukurna nande ras bapana, endam keluarga si mejilena si enggo endeskenndu ku bas kegeluhenna. Pengasupndu kami kerina Permata, Tuhan, gelah keleng ate kami, nande kami, bapa kami, senina turang kami. Bage pe Tuhan Yesus, ajarindu ka kami kerina si megiken kata enda, segelah kami ngasup ngusih Timotius, setia sampai mati. Aminna gia ia mate ilempari batu sangana ia berkhotbah, tapi senang akapna erkiteken ia me perajurit Kristus si tutus seh matena. Pengasupndu kami kerina, Tuhan, segelah kami pe ngendesken kerina kegeluhen kami guna jadi perajurit-perajurit Tuhan Yesus. Sebab tek kami, ise si megenggeng i bas kiniteken, datna me kari mahkota kegeluhen si la ermasap-masap rehna arah Kam nari. Pepanken kataNdu enda man kami kerina Tuhan, segelah geluh kami jadi pasu-pasu nandangi kerina jelma. Endesken kami pertoton enda i bas Tuhan Yesus Kristus, Raja kami. Amin. Mari radu ras tedis kita kerina. Marilah siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ersikap-sikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngendesken persembahen, ibuat i bas Bilangen 18 ayat 19, bagenda nina Kata Dibata, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam, bage pe ras kesusurenndu." Tupung siendesken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 420. Kami bandu Tuhan, alu Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta, ersada kita i bas pertoton syafaat, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken enggo ijaga kawalindu perdalanen ibadah kami si peduaken i bas wari enda. Kata Dibata si enggo ibegiken kami ndai, ajari kami, Tuhan, segelahna ngasup ilakoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, kami enda me kerina laskar Kristus si tutus. Tuhan, kami ertoto i bas tanggal 28 Agustus 2020. Senina turang kami si erdahin i Pasar BJ Sako, Palembang, ndatken sada mara, e me kap terjadi kepesengen. I bas si enda mindo kal kami, Tuhan, Kamlah si mbereken pengapul nandangi kerina keluarga kekelengen kami si berdampak mara enda. Bage pe, Tuhan, tetaplah Kam mereken rezeki nandangi kerina senina turang kami enda, Tuhan, segelah kerina kecukupen i tengah-tengah jabuna pe banci tetap tercukupi. I bas si enda kerina, Kam ka si pepaguhi kinitekenna, segelah i bas masa-masa lit perbeben enda pe tetap ia megenggeng i bas kiniteken. Kami pe ertoto, Tuhan Yesus, nandangi kekelengen kami, bapak kami, Bapak Predi Tarigan, paksa genduari, Tuhan, sangana irawat i Rumah Sakit Abdul Muluk. Tuhan Yesus, mekuah ateNdu nandangi bapa kekelengen kami enda. I bas usiana si enggo metua, idatken me pinakit si bagenda rupa. Sampati ia, Tuhan, pasu-pasu kerina pangan, inemen, tambar si ikonsumsina, segelah pedas ia madan arah pinakit enda. Banci ia sehat, mulih ku keluarga alu dem kejuah-juahen. Kami pe mindo kal, Tuhan, Kamlah si mbereken kiniteken si paguh nandangi bapa kekelengen kami enda, segelah ia tetap erpengarapen man Dibata, janah tek ia Tuhan Yesus pasti pepalem pinakitna. Kami pe ertoto nandangi keluarga, Tuhan, Kam ka si mbereken kiniteken nandangi keluarga, segelah keluarga Predi Tarigan pe tetap ia megenggeng i bas kiniteken, bage pe tetap ia sehat mejuah-juah. Kerina keperlunna, kebutuhenna, Kam si ncukupisa, Tuhan. Man kami kerina perpulungen GBKP Bandar Lampung pe, Tuhan, Kamlah si ngajari kami, gelahna ersuruh ukur kami guna notoken bage pe engkelengi keluarga kekelengen kami enda. Cidahken dage keleng ateNdu nandangi keluarga kami enda. Kami pe ertoto, Tuhan Yesus, nandangi kerina anak-anak kami Permata, si pulung i bas paksa genduari enda, ntah pe si la banci pulung ras kami. Tuhan Yesus, pasu-pasu kerina anak-anak kami Permata. Ajari ia gelah megenggeng i bas kiniteken. Kune lit perbeben i bas geluhna, kune lit si la bagi ukurna. AjariNdu anak kami, segelah ia ngasup ngalo-ngalo kai pe si la bagi ukurna, janah megenggeng min ia i bas kiniteken. I bas pergaulen ras pertemanen anak-anak kami pe, Tuhan, la banci ijagai kami 24 jam. Tapi endesken kami kerina anak-anak kami enda ku bas tanNdu. JagaNdu ia ku japa pe nahena erjingkang, Tuhan. Ula pediatNdu ia ndabuh ku bas godaan-godaan ras pergaulen si mejin i tengah-tengah doni enda. Tapi ajari ia, Tuhan, segelah ia tetap erdalan i bas dalanNdu. Anak-anak kami Permata si sangana erdahin, pasu-pasuNdu kerina dahinna, kai pe si idahikenna. Ajari ia segelah tutus keleng atena nandangi pendahinna. Aminna gia dahin enda lenga bo dahin si galang i tengah-tengah doni enda, tapi tek kami, adi ia tutus, Tuhan akan berikan rezeki yang berkelimpahan. Kami pe ertoto nandangi teman-teman kami Permata si sangana ndarami dahin. Kam ka, Tuhan, si pejumpaken ia ras sada pendahin si terbaik si rehna arah Kam nari. Nandangi anak-anak kami si sangana ndarami teman geluhna. Pejumpaken ia, Tuhan, ras sekalak si nguda-nguda, ntah pe anak perana si terbaik, segelah banci ka ibangunna keluarga erpalasken kiniteken ku Kam. Nandangi permata kami, si sangana kuliah ras sekolah, enda pe Tuhan itotoken kami, segelah ia pe tetap semangat erlajar, aminna gia i tengah-tengah pandemi enda masih belajar secara online, Kam Tuhan si mpersingeti ia kerinana, gelah ertanggung jawab ia i bas pelajarenna, janah tek kami masa depan si terbaik enggo isikapkenNdu man anak-anak kami enda. Kami pe ertoto Tuhan Yesus, kerna pinakit virus corona i tengah-tengah doni enda. Tuhan, pasu-pasuNdu, segelah vaksin virus corona enda pedas itemuken janah banci ibagiken ku masyarakat, segelah negeri kami, doni kami banci pulih bagi semalna. Bage pe Tuhan Yesus nandangi kerina senina turang kami si enggo terpapar virus corona. Bereken semangat hidup man bana Tuhan, segelah tek ia, ia pasti malem i bas pinakit enda, janah ia banci pelimbarui geluhna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Nandangi kami kerina si sehat denga Tuhan, ajari kami, segelah kami pe patuh terhadap protokol kesehatan. Kerina tim medis kami pe Tuhan itotoken kami, segelah ia pe tetap semangat, sehat mejuah-juah guna ndahiken pelayanenna i tengah-tengah peperangan virus corona enda. Kami pe ertoto Tuhan, nandangi kerina orang tua kami, Zaitun Moria Mamre i japa pe ia ringan. Pasu-pasuNdu kerina orang tua kami, segelah ia tetap sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, setia nandangi perjabunna bage pe setia ia man Dibata. Bage pe Bapa, kerna pendahin orang tua kami enda, Kam si masu-masu, gelah tetap idatkenna rejeki, janah kesehatenna pe Tuhan, Kam si mbereken si terbaik. Kami pe notoken Tuhan kerina serayan kami, pendeta kami, si paksa genduari sangana i Sumatera Utara, ia pe pasu-pasuNdu kerina ras keluarga, janah kerina kegiaten pendahin si ilakokenna i Sumatera Utara pe Tuhan, Kam si njagaisa. Nandangi kerina pertua, diaken, emeritus, ras detaser kami, Kam Tuhan si ngajari serayan kami enda, segelah ia pe tetap sehat, tetap semangat, ertanggung jawab janah setia guna ngelai perpulungen Tuhan i bas ingan enda. Kerna Nora ras anak-anak ras kempuna pe, Kam si mereken si terbaik. Kami pe ertoto Tuhan, kerna perdalanen PA-PA kategorial rikut ras PJJ i bas minggu enda. Pasu-pasuNdu kerina PA kategorial kami, segelah kerinana banci erdalan alu mehuli, janah Tuhan, ngerana Kam ku bas pusuh peraten kerina perpulungen GBKP Bandar Lampung, segelah kami kerina semangat, ergiah-giah, mereken waktu kami, mereken kuota kami, guna mengikuti PA-PA bage pe PJJ. Bage pe Tuhan nandangi kerina pengurus kami pe, Kam Tuhan si masu-masusa. Nandangi persembahen si enggo pepulung kami i bas wari enda, Kamlah Tuhan si njadiken gelahna persembahen enda pe banci ipakeken guna pekena-kena rumah pertoton Tuhan, gelah erbelangna beritaNdu si meriah imbarken i tengah-tengah doni enda. Kentisik nari ate kami mulih ku rumah kami masing-masing. Arak-arakNdu kami, jaga kawali i bas perdalanen, rikut ras transportasi si igunaken kami, segelahna kami seh i rumah kami masing-masing alu sehat mejuah-juah. Damai sejahtera si rehna arah Yesus Kristus engkelini pusuh peraten kami, ngajari kami jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Endesken kami pertoton enda i bas Yesus Kristus, Raja kami si nggeluh. Amin. Asa bancina radu ras tedis kita kerina. Seh kita i bas perpadanen man Dibata, mari dage sibuat kari baginta masing-masing. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanNa ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Aku erpadan makeken geluhku tudur ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejaNa, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage ninta? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejaNdu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 309. kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus man murid-muridNa, pertoton Tuhan si belasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenta janah jadilah usihen ku sekelewetta, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Kekelengen Tuhan, bujur sikataken man Tuhan, enggo dong kebaktinta, janah i bas kita mulihken ku kegeluhenta, sipindo ka gegeh idur Dibata nari i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, salam mejuah-juah man banta, tetap sehat.